Los ces ntub ntub nag ces sawv daws mus nqis nqis mus puag nram qab teb puag nrad, yuav mus cog cov teb laug na, hnub no peb cog teb tshiab. Peb cov Hmoob Nplog ces nyob teb chaws Los Tsuas sib pab mus no na. Coob mus no na, sib khawm zoo ua nrad xwb. Pab no ces peb pab poj niam nquag, ua teb ces tsis nkees na. Pais ua ntu zus puag nram lawv tiaj puag nrad. Lawv cov kaus mom mas cuag ncej hauv qaib na. Los mus lawm zaws lauj ib tsoom phooj tsoom ywg. Peb Hmoob ces nyob rau teb chaws no ces ua noj haus rau qab roob kaum hav no xwb os. Txawm nyob qhov twg los tsis ua noj haus ces yeej tsis muaj noj muaj haus na. Los mus lawm zaws puag nrad na. Peb mus cog daim teb laug puag nram lub tsev no na. Hnub no hnub tshiab, cov neeg qub sis hnub no hnub tshiab, rov qab tuaj cog nplej puag pem no. Teb cov tawm hws lug xwb ib tsoom phooj ywg, sab tiag tiag. Ces me nyuam es twb sib tuaj, tuaj li cov sab xwb na, tawm hws mus no na. Tshwm los rau puag nrad tuaj, nej tsis thaij kuv. Pab mas nkaug los zaws xwb, hnub no thaj tsam li ntawm 50 60 leej na. Daim teb no yog 2000 ntoo yas cog xyoo no xwb. Ib co pauj ib co zog liaj ib co yuav nyiaj na. Tuaj zom zaws nqa kaus, tuaj roos me nyuam thiab no ntuj los nag na, no qhov huab thiab, los los nag tshauv na. Coob tau siab, hnub no 74 leeg nkaus. Ces cog nce toj tas los rov qab cog nqis hav thiab ib tsoom phooj tsoom ywg na. Peb Hmoob ces sib pab pauv zog mus no koom siab mus no na. Cog nce toj thoob plaws pem ces so kiag ib pliag me ces rov qab pib kiag nqis hav no na. Coob tiag tiag. Ib txhia ces kuj yeem ib txhia kuj tsis yeem thiab. Cov nkaug mas zoo nkaug tab sis mas cov rau mas tej zaum nyuaj siab tsawv na. Tab sis mas hnub no tuaj cog nplej ces siab loj na. Los zom zaws na, pab no pab poj niam na, lawv kuj pib nqis zom zaws pem no los lawm. Ub, tiaj kawg kiag os. Yawm hlob no tuaj yog tshaib plab na, ces noj tsho ib si nrog. Tab tom tuaj txog zos qhov no, zos Phuv Lug qhov no. Peb Hmoob ces nyob tej lub roob tej lub kwj ha no xwb. Ua liaj ua teb ces tuaj tsheej pab no xwb. Pauv zog lawm thiaj kam na, ntiav zog ib hnub ib xeem tsib los tsis mus ua teb chaws no. Zos Phuv Lug nyias ntxuaj nyias cua na, sab tiag. Nyob tej lub tsev no xwb. Pw tej qhov chaw no xwb Hmoob Mes Kas, leej twg pom ces ok kuv. Tej teb no, thaum nyob teb chaws no nej khiav tas nej tso peb nyob. Zos Pawg Lug ntxuaj cua zaws xwb, sov kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Tej no ces kaum roob kaum hav, tej niam tej txiv tej qub liaj qub teb, puag thaum ub lawv ua ib txhia pem Meskas tas, ho xya tau ib co xeeb leej xeeb ntxwv nyob tom qab no khaws tej qub liaj qub teb ua na. Tej no na. Koj tob tam sim. Puag pem cov no yog teb tib si na. Los so, sab sab, tawm lug, so hliav hmuv lawm, sab tiag. Tawm tib co tawm tawm hws xwb. Puag pem no. Ua ib kab xwb. Tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj cog nplej puag pem no na, peb noj su no peb noj su na. Tab tom rau zaub rau mov los zaum hauv no. Tus muaj mov yuav thau, tus muaj nqaij yuav thau na. Qab no yog pab poj niam kuj lawv tuaj zaum rau hauv no, tab tom pib thuav mov zaws. Ib tse neeg tseem muab puag pha pha los muaj ntau ntau ces lawm thiab. Yim coob yim zoo xwb. Hab yam qab tiag tiag. Nrog peb noj mov ke. Txawm yog cog nplej hais lus tsis haum siab npau los pluas mov no pluas mov xam mab khi na txhob npau na, leej twg npau tsam noj. Muaj ntau muaj tsawg sawv daws noj, muaj loj muaj me sawv daws haus. Ua yus qhov muaj thaij noj mov. Txhob Meskas saib. Qhov pun qhov piam dawb. Qhov pun dawb. Thaj ram kaum lus lawm, nqa ntsej muag hnyav cuag liab los. Ntsia lawm, qhov poob ces qab tiag tiag. Ib co tab tom pib tsau ib co ces nplaig twb khov kuam kawg kiag lawm. Mam mam noj, txhob noj ceev ceev thiab. Txhob kub kub li, ua siab li ntev noj. Nram no kuj ib kuj no thiab ne. Nqaij qaib xyaw taum paj na. Zaum pawg lug no. Xyaw nqaim neeg tsis nqaim. Los peb sawv daws noj ua ke, ib tsoom phooj ywg na. Hnub no yog taum paj na, xyaw nqaij qaib txwv na. Noj lawm. Leej twg lub tsum mab lawm ces noj ua ntej, txhob sib tos na. Tsis npaj noj ntawd, tso cai noj ntawd. Kuj zaub mov kub kub mam mam noj na. Lub pem no tab tom tsau na. Taum paj, kua txob, piab nua, tib si. Noj qhaub piaj qhaub poob nram zaws lawm. Leej twg tsis muaj diav ces hais lawm, txhob txaj muag na, peb tsev neeg xwb. Ua teb yam tsis ua ntawd mas kev sib pab na ha. Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg na, peb cog cog nplej hnub no ces cov niam tsev lawv tus npaj zaub npua kav tsawb ces plaub moos 30 na, peb mus tsev lawm zaws. Yuav rov qab mus nram vaj nram tsev mus pub qaib pub npua, mus pub nyuj pub twm, pais da dej, yuav ua hmo noj na, sawv daws mus tsev lawm zawj os na. Ua tsaug rau nej cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm kev phooj kev ywg na. Hnub twg nej ho cog cov hais rau tus sib pab cog na. Hnub twg pab peb los tsis muaj pluas zoo rau nej noj li los tsuas tias lub dag lub zog xwb nawb. Mus tsev lawm zawj, tab tom ev nra mus pub npua pub qaib thiaj tau noj tau haus nawb. Los mus zom zaws. Hnov lawm xwb ces koj xav pom kuv tus niam laus los koj tsis pom lawm os. Nws ua ib siab tuag lawm ces koj ntxub ntxub los ces koj yuav tsis tau cem nws lawm. Kuv txawm hais tias yog tiag tiag lauj no koj sim thaij nws cov duab es xa tuaj rau kuv saib zog. Ib pliag ntshis thaj tsam ntshe li 3 nas this xwb. Los mus tsev, sab los tas tawm hws lug, tsis hle tas li. Los mus zom zaws, pab nej tuaj, tsoom tuaj pab pab peb, tsis muaj qhov zoo li noj, noj mov qhuav, haus dej txias. Pab ntej mas los. Pais lub pais tsev.